So, iye Enogie, vbene I ta khian ma vbe ban rẹn, agbọn vbe emwi wẹ ne iran ka ru yogho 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 fo nẹ, erha I ta ye miẹn oke ma na vbe gbogbogodo. Ọ wẹ irẹn gha zẹ egbe mwẹ, egbe mwẹ, egbe mwẹ, egbe mwẹ, egbe mwẹ, a yi gọ ọkhọn na na mẹ yi mọ unu. Heo, erha I ta ma ru. Erriọ ka vbe video ni nọ ru nian. Imẹ na gua block nọ, ne imẹ na de te imẹ gua block na na bẹghe ọmwa ni. Uzamẹ a do vbe Ẹdo cyberspace na. Ya ghẹ ni, ẹghẹ ne imẹ na, ya ne iran ta, una ye erhan, una ye erhan, ne imẹ na gua vbọ ni nọ. Imẹ wẹ ne imẹ ka wẹ emwi ya monetize ne do gualọ ne ọ ma mwẹ 2 days. De ne iran na wa travel nọ, I wa travel gbe Becky a khian rrie, Becky, I wa khama eke ne ọ na miẹn mwẹ vbe Paris. Ọ wa ma mwẹ ya sota vbe pay, de 50 euro khian pay vbe ẹdẹrẹ pay ẹre. Ẹdẹ a vbe gbe ya vbe zobọ vbe hotel vbe dẹgbe vbe bu ẹre. Ọ ma mwẹ for 2 days ya rẹn ya die owa. Mẹ do suẹn, you see am, you see am, mo hear am again. Mẹ do suẹn akpẹ iran yọ. Erita uhunmwu danrọn. Erita worse sẹ Monica, Monica ma gbe eke ne Erita ye. Mẹ ọ khama uwa. U ma sa mwẹ na. Uhunmwu danrọn sẹ Erita, ẹre agbọn na. Whether you people take it or not. Vbọ sunu, ima ni guan kẹrẹda dee. Vbọ sunu, okpia ọkpa na tie ima vbe America na gu ima guan. Wẹ ghe emwi ne ọ sunu. Mẹ, Dada Masses, Ebizugbe, ma ya na ho na mu Erita na ye line. Na bu ude. Emwi ne ọ wa do da mwẹ vbe egbe avbe star. Vbe I tie avbe star na tie ediẹ ne na ho ni settle iran, erriọ wa vbe duẹ. But at the last, ọ na ye police mu ọtẹn mẹ wan. Vbene ẹghẹ na ghi wicked, uhunmwu ẹghẹ na khin. Ọkpẹ ni ke baba rẹn, ọkpẹ ni ke a khọe. Ẹghẹ ne iran vbe viẹ rrie ne love na vbe a tie ẹbọ ne wa sọkpa. Ighẹ I na ba ku ne u di Iyore na se, ne u di Iyore na vbe zẹ obọ vbe ẹghẹ nii. Ne Iyore do kha wẹ ọse ma khin ne u da na zẹ obọ, ọ zẹ ọ ru gbe ne Erita ye miẹn na wẹ no. Ọ kere kie ọkpẹ yọ. Mẹ ọ fi iran werriẹ, mẹ Messiah of Facebook. Mẹ ma suẹn gbe irẹn. Mẹ ma suẹn analyze video, unu mẹ ya tie irẹn ladian vuọn fi otọ na. Imẹ tie irẹn ladian vuọn fi otọ ne ọ do guan. Ọna, Erita ne ọ ho uwa na, ne iran na mu erha vbe iye a die social media na do gbe. Ikpe ne ọ biẹ ne ikpe nẹ, ẹmwẹ Erita wẹ khian, ẹmwẹ Sarah wẹ khian ya gbe Monica. Ẹmwẹ Sarah wẹ khian do na wẹ ogun do, odunga wẹ khin na, odunga wẹ khin na. U da wẹ ẹmwẹ Sarah wẹ khian do ya gbọdọ, u ma sẹtin gbinna, gbinna ne u je do ye ekhue mu Monica, ne u ya mu iyuẹ ke Nigeria rre, ne u ya mu erha ke Nigeria rre, ne u do khian shame ne ọ rre erha vbe iyuẹ gbe, wẹ a da gbinna. Ovbi okhuo ne ọ da biẹ ne ọ ma sẹ 2 days. Ẹ wẹ do si saga ye ọmọmọ ru, u na do si saga ye ọmọmọ ru, u na wẹ ne ọ da gbinna Rita, wa a Rita wan dan. Emwa sẹtin understand emwi ne I ta. Iran wa ru ne ọ rre vbene ima na ye, wẹ ke wa danmwẹ video ọkpa ne Rita ru, wa danmwẹ ọ ru, wa danmwẹ odẹ ni kpẹ ne uwa. Ẹ ọna khian na kpẹ ẹre. Ni kpẹ ne uwa video ọkpa ne Rita ru. Wa danmwẹ ọ. Rita ji wa vbe rre live, ọ vbe bolo eso ra vbe gbe vbe odọ. Osanobua. A miẹn ọmọ na, ọ na mu ovbi iyẹn rria. Wa i tie ẹbọ ne ọmọ. Wa i tie ẹbọ ne ọmọ. Emwi ne ọ gba, wa danmwẹ. Wa danmwẹ ọ, wa danmwẹ ọ. Wẹ, ọna ọre, mudia nẹ, iye, ẹ fian, mudia nẹ, ne I mu ladian. Mudia nẹ, ẹ fian o. Ne I mu video ọkpa ladian. Video. Ọdiọn Loveth ọ do kpẹ vbe na. Ọdiọn Loveth ọ do kpẹ yi. Ije ne I mu ladian. Wa danmwẹ o. Ọ ye fo rhie yọ. Ije ne I forward a rhie fo mwẹ, ne I forward a rhie fo mwẹ. Eo, Osanobua gba mu rhirẹ. Forward ẹ ye phone ni, a wẹ la ka, a wẹ la video. Wẹ forward ẹ ye phone ni, mẹ ka a wẹ la video ni sẹtin kpẹ ẹre. Forward ẹ ye phone ni ka wa ya wẹ la video o. Ẹ ni mẹ ya call wẹ na o, ẹ ni mẹ ya call wẹ gọ, ọ gọ gbọn nọ rrọọ. Forward ẹ ye line ni ka a wẹ la video ni kpẹ ẹre. Because I dey send wẹ message vbe line ni. Ne u miẹn kina line wa send ẹre ghẹ yi. Send ẹre ọna mẹ na. Send ẹre ọna mẹ ni kpe video na. Wa danmwehọ. Oko send ẹre gu mwẹ nẹ. Rita, ye miẹn ye obọ eva gu nuẹn. Uwa a ye ẹkpẹn kpu, a ye ọmọ sulele. Uwa ọmọ ne ọ tie ẹbọ ni wẹ nẹ, u gu ẹsẹ to. Uwẹ a ghi ye na nian. Uwẹ a ghi ye na nian. Ọnii o wẹ te irẹn mwẹ ọse na nian o. Ọ ma he tu gie irẹn vbe owa. Uwẹ do si saga na, ne uwẹ miẹn ekin na gie saga, ne uwẹ miẹn ekin na gie Rita vbe owa wẹ, vbene ọ ya mu ẹbọ gbe iwuẹ. Okay, wẹ danmwẹ video ne uwẹ ru vbe ẹghẹ nii nian. Wẹ danmwẹ. But wẹ ke gu ya, emwa vbe kpa ne uwẹ kpa nian, Rita, uwẹ ghi rriọ na, wẹ ọmọ ne ọ mu ẹbọ gbe iwuẹ, u gu ẹsẹ to. But iran viọ video na ladian vbe na, ikhuo mu wẹ. A tie ubẹghe, ya khama uwa wẹ Rita ma ẹrerẹ ma gba. E depression worry ẹre ọghe virus. Wa wo ghe nọ. Okay, ẹbọ ne uwẹ ghi fẹ, wa wa, a mu Ẹdo ba sẹ lọ, ọmọ ne ọ tie ẹbọ ni wẹ ne wa ru iran gba sẹ to. But the record nọ na khian khuẹ a do kpẹ, ọdiọn Loveth ọ kpẹ vbe na. Ọdiọn Loveth ọ do ye wẹ rre wẹ you are a stupid woman. Vbe ọmwa na agbọn wẹ gbo khin. Ọdiọn Loveth na wọlọ video na na, ọ na do ye wẹ rre wẹ te u zuọ, te u mwẹmwẹ ẹmwẹ ne u ta ladian unu, emwa ne ọ da danmwehọ wẹ, ẹwẹ iran vbe khin vbene uwẹ ye. Wẹ da kpe video ọghe Vera vbe na nian, ne iran vbe ọtiẹn ya gui. Wẹ ma sẹtin wa dọlọ ne iran. Because wẹ ọ si saga na, uwẹ ne u ya gue virus ne u ya mu khua vbe ẹko. Wẹ ọ si saga na, u gualọ ighe evbare ghe uwu emianmwẹ, ighe saga ne uwa ya rri evbare. Emwa ne ọ gbe iyuẹ rre otọ, u ma sẹtin gbinna igbinna ira vbe iyuẹ. Igbinna ọmwa ne ọ rro, ne ọ tie ẹbọ ne egbe, ẹ wẹ uwẹ gbinna na nian. Rita. Iwẹ, imẹ ma suẹn, imẹ si uwẹ ladian uvọn fiotọ. Imẹ yu, imẹ kpe ighogho ye uvọn fiotọ na ne uwẹ miẹn ekin na ladian vbe owa. A gha suẹn nẹ, ke emwa ne ọ ye wẹ ke ni, e ya gbe owẹ ye ulẹ. Ya khama iran wẹ illiterate khin, mẹ ma vbe mu egbe ne imẹ ya ye school. Ọkhẹn ni gbe 20 years nẹ vbe ẹvbo ebo, mẹ vbe ye school vbe ẹvbo ebo. Igho ne ọ rre ẹvbo ebo mẹ gualọ. Wẹ a ye school, madam ne ọ ye school. Madam ne ọ ye school, a ye school. Ọ fi tama ẹre te ọ igbinna muẹn. Ya vbe khama uwa wẹ, akọn ne ọ giọgiọ ye ka mu egbe. Wa ziẹn egbe. Wa ziẹn, mẹ ọkpẹ ne ọ na la, wa ziẹn egbe. Wa okhuo ne oko ya ni khọn vbe social media na, vbe ta erriọ ye. Ẹghẹ ne a biẹ wa na rre, wa na suẹn a feel tan. Emwa so, emwa so, emwa so, emwa so, but I na khama uwa na wẹ, a gha gba wa ugba, wa tobọ uwa vbe do kha wẹ, de igho ne ọ mwẹ na, I vbe gu uwa guan nian. Wa gualọ ne ọ gbinna ne uwa, ọ ye uwa wu, ọ ye uwa wu gidigidi lele Rita. Rita mwẹ orhiọn. Rita ne ọ ma sẹtin gbinna ne erha vbe iye, ne Monica zẹ gbegbegbegbegbe, ọ na mu erha rre, Monica na do ye erha wu itakhuẹn, Monica na rrie owa na mu iye ẹre, ọ na do ya wu itakhuẹn. Ọnii mwẹ orhiọn na gbinna. Unu ọ ye parrot ne parrot. Ọ make noise. Wa danmwẹ emwi ne ọdiọn Loveth kpe ma ẹvbo na. Ọdiọn Loveth ma ghi danmwẹ, evba ni ọkpa danmwẹ ọre. Ọdiọn Loveth a gbe Rita ye miẹn wa vbe odọ. Ọ khian ye obọ duẹ izigha ọdiọn Loveth. Ọdiọn Loveth, irẹn wa settle down. Ẹyẹn ghi wu gha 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 gha. Vbene irẹn ka ru, ọ wa settle down, kpe record ni yọ ẹre. Ẹwe dan na Rita ye miẹn, ẹ wa kpobọ lele. Ọ fuẹn ne uwa vbe ashawo, ashawo vbe ashawo wa khian, okhuo ne ọ biẹ ne ikpia nẹ, ne ọ hoho ua. I ma wẹ ọnii ọ si labour ne ọ ye owa owa vbe ẹdẹ a mu nẹ, ọ ye obọ te ekia mu, te ekia mu, te ekia mu, te ekia mu, eko gogo biri ne ọ ma ruẹ. Ọ ye obọ ya tẹn mu, tẹn mu, tẹn mu, ọ do ka nẹ nian, ọ miẹn kue nẹ nian. Ogbe, vbe ọ ya zẹ nene emwi, ọ wẹ, vbe ọ ya zẹ egbe khuẹrhẹ, vbe ọ ya zẹ nene emwi hẹ. Ọdafẹn miẹn obọ ya wẹ, uwẹ ọdafẹn wa lalọ uwẹ, uwẹ ọdafẹn lalọ, Sister Florence. Irẹn wa ladian vbe live video, ọ mwẹ emwi ọkpa ne ọ ta ogbeleku, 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 Igbo Osanobua, ọkhuẹ ogbeleku, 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 ogbeleku. Eke ọdafẹn wẹ kpaegbe a, eke na ye obọ push and start. Eke gogo biri. Uwẹ na lalọ gogo biri yi, ọ rhie mwẹ yọ ọkpẹ, scroll, mẹ wẹ ọ lalọ uwẹ vbe lalọ uwẹ, ivbi gogo biri ọ lalọ uwẹ sẹ. Ẹ ọ lalọ uwẹ wẹ, uhunmwu ne ọ gbe kọla irẹn wẹ vbe eke nọ ni ye, uhunmwu ne ọ gbe kọla, irẹn wẹ vbe eke ovbe Zimbabwe ni ye. Wẹ a miẹn ovbi Zimbabwe ne a wẹ ghi, igho ghi wẹ ghi gbe ya, ọ ghi si na wa o. A wẹ Zimbabwe, Sister Florence, a wẹ ya sẹ na vbe okhuo na sẹ na, ne u ghi igho, igho ghi ro Rita, Eva Bros ni, ighogho ne ọ ladian Eva Bros ni, ọ gha ye emọ nian o. Ah, Rita Odiyi. Rita gie ekhue a muẹn. Mẹ vbe mẹ si wẹ ladian vuọn fi otọ, mẹ si wẹ ladian na vbe rrọọ wẹ, mẹ ya kpẹ ma agbọn. I do suẹn kpẹ. Iye owa mwẹ ne ọ te wa deba wẹ nian, ọ vẹ nẹ nẹ nian. Ọ do bẹghe the red light rẹ wẹ, ha, vbene Atiti tae, okhuo na gele ma, Rita na rhunmwuda gele nọ. Mẹ ọ bẹghe uwa ya, mẹ ọ bẹghe red light uwa, I do khama agbọn. Kene imẹ ke mu uwẹ kẹghẹ ne iran dee, wa ọmwa gu emwa, u na ye police mu emwa uwa. Evba ne imẹ ke suẹn mu uwẹ na mu dee, ne u di Iyore na pretend, ne u di Iyore na pretend. Wa wẹ vbe kan wẹ ka video ne Vera ru nian, ne ọ te Vera ne okhuo ne ọ rre Italy ru. Vbọ kan wẹ ka video ni unu a na do kpẹre, make una hear am, make una hear am. Who people are you? What are you trying to support? Dọmọ ne uwa support na. Emwi dan vbe ẹvbo uwa ne uwa support. Emwi dan na ọre ọkpa ẹvbo rre uwa ne uwa support na. Ka avbe emwa ne ọ wian, ka avbe emwa ne ọ wian mwẹ ministry ke ya, emwi dan vbe ẹvbo uwa ọ na khu ye ẹvbo rre na. Ẹ uwa support na. Mẹ trust Vera. Urhukpa na ya dẹghe Vera. Urhukpa na ya dẹghe Vera khin. Mẹ de ne mẹ rẹn. Wa ya bu yẹn wẹ, wa ya ta ẹmwata. Wa ma gie ne ọ do wa dọlọ ye ẹmwẹ na ne ọ do wa dọlọ. I gha ghe iran ya, I na ghe ne ọ rhirhi ladian, I bu ẹre ya rinmwian. Ne ọ rhirhi ladian, I bu ẹre ya rinmwian. A rẹn wẹ, a ru ima ya sẹ emwi ne Rita ru, ne Sarah ru vbe social media na. A ru ima ya sẹ ọe. Wa gia ta ẹmwata. Ovbi ọmọmọ na da biẹ nian. Do you think the family of the man will be happy? They can deny that, iran sẹtin deny money forever and ever in this life. Vbe emwi na ru ne ọ sunu na, emwi ne ọ sunu na, wa ọghọ dẹn nọ. All those are record ne okpia na ya keep vbe court. Record ne okpia na ya keep vbe court ni khin. Oh, there's never a time my newborn baby, wẹ wo wi mẹ na khin, wẹ do dunu sha mẹ nian. Look at, it's not my baby. Ọna ovbi mẹ, ọ ta nọ ta nẹ vbe court. Vbe court vbe vbe nọ wẹ e. You people don't calculate. I gha khẹ da dọghẹ, I gha khẹ da dọghẹ. Na wẹ ne I fẹko a ya lọ rẹ. I ma wa vbe gbiagia ne uwẹ gbinna na. Avbe gbiagia ne sẹtin, ne eva bi gbi, ne iran ye kia gbe eva fi nẹ, ne Cyprus a ghi gualọ eke na na mu ne Cyprus iran kua. I ma wa vbe rhia vbo, iran dee, iran wẹ te iran do guan, iran gua guan. Erita evba ladian vbe ẹghẹ ne iran mu ewu obọ na fua o, iran mu ewu, ma wẹ emianmwẹ ne ọ rrọọ egbe, ọ da ya mu, ọ da ya lebe emwa ni kẹre. Okiekie, a gba ma igba wẹ nian wẹ emwi ne ọ gha sunu vbe egbe uwẹ nọ. Ọ i zẹ talọ, talọ, talọ. Erita i zẹ talọ, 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 iran na mu, iran na gbe ukhu ya akọn. Ne akọn ya khọn nọ kua. Vbene a ye ru sẹ akọn ni ye kha. Akọn, ọ i zẹ talọ, talọ, eva Bros na ma nọ ye egbe. Vbene Erita i talọ sẹ vbe live video. Iran wẹ te eva Bros wa tu ladian vbe uwu, iran wẹ kia wa tu ladian, iran wẹ, Esagie gha vẹ lele, Esagie eva Bros gha vẹ ladian vbe uwu Erita, ọ na ba ta wẹ ọmwa vbe nọ, ọ na mu ẹbọ ọmwa vbe, ọ na mu eyunmwu ọmwa vbe. So ivbi Ẹdo ne ọ ghe wa gha video na wa gie go viral. Imẹ i sua Rita ladian uvun. E audio ya gu mwẹ nian, a do ya prove ẹre ma agbọn. Ma bẹghe vbene ọdiọn Loveth do prove ọna ma wẹ na nian, ne u rhie kpa wẹ. Ghẹ ọdiọn Loveth, ne I dẹ gbe kpa ẹre ma wẹ. Erriọ ne ọ bu gu mwẹ. Ọmwa ne ọ tie ẹbọ ne ovbi uwẹ na, wẹ ya gu ẹsẹ to nian vbo. Wẹ wa ọmwa ne ọ tie ẹbọ ne ovbi uwẹ, uwẹ sẹ to wa wẹ, a mu ẹkpẹn mu, a mu ọgua, wẹ emwi ya, itẹn do ne uwa wa rẹn wa vbe ta, wa da ta, a gu ẹkpẹn mu, ẹkpẹn ku, a ya ọmọ sulele, wẹ na wa wa ta emwi itẹn do. Ọmọ ne uwẹ, ọmọ ne uwẹ ni tie ẹbọ ne ovbi uwẹ, wẹ gbinna na vbe ẹdẹ nẹ na, ẹ wẹ si ẹtin khẹ ẹdẹ nẹ na. Because ẹtin ne uwẹ do si khọ ẹre. Because wẹ forgive, ọnii ro wẹ te uwẹ forgive irẹn. Sarah ro wẹ te uwẹ forgive irẹn, ọ ma rẹn wẹ uwẹ do si ẹtin. Emwi ne ọ ma, wẹ i sẹtin ye uwẹ, uwẹ ro ne ẹvbo da mu ẹbọ gbe ovbi ẹre ni, ẹ wẹ do ru na. Wẹ ma ghi rẹn emwi ne uwẹ ya wẹ hẹ, ẹ wẹ na ya yo, u na ye obọ tie ọna vbe owa, u na ye obọ tie ọna, u na ye obọ tie ọna, u na ye obọ tie ọna. Eya na do khuẹnniẹn wẹ, iran na suẹn mu ẹbọ gbe ovbi ọkhan ni, uwẹ ghọghọ vbe owa rre ta ye miẹn. Do mu ẹbọ ne u do vẹn ẹdẹ te uwẹ ghọghọ vbe owa, vbe ọnii ọ ma ne Rita, do vẹn ẹbọ, mẹ ne ọ ta ẹmwata na, mẹ ne ọ ta ẹmwata ọmwa dan. I'm just telling people, ikhu uwa ya vbe social media, I read the ọra ẹmwata tobọ. Mummy, ya sẹ wẹ rae, ya sẹ wẹ rae, ya fian. I da yọ rre baba na, I na wẹ I ma rẹn mwẹ wẹ si vbe Facebook la, gu mwẹ wẹ, gu mwẹ ye ghẹ o, de ẹrọ ye rrọọ. Since 29 days iran ghi kha, 29 days a gba ba, ẹ na la nẹ nian. First ẹ na la nẹ nian, I fẹ kua lu ọna nẹ. So, ne I gha khama vbe egbe vbe mu wẹ nẹ, egbe vbe mu wẹ nẹ, uhunmwu yi mwẹ ro nian. I wa fi phone na dẹ ma suẹn saga ghi ma wo owa. Uhunmwu ẹmwẹ nian. A wa suẹn wo owa. Do a miẹn record, u wa keep ẹre ne uwa ya gbe vbe ọ sẹghẹ. Uhunmwu nẹ, ọmọ ne ọ ma ye school mwẹ khin. Eke! Eo, ibe, u miẹn emwi ne ibiẹka, u miẹn emwi ne ibiẹka ya ku. Ọmọ nian ni sẹ wẹ a nian later. Mẹ ka khama uwẹ wẹẹ, u mẹ wan ma, u mẹ wan ma, u ma wan ma wẹ ne uwẹ a ru mẹ re. Mẹ wẹ, mẹ gba wẹ nẹ. Ne uwẹ a do ru mẹ re, u mẹ wan ma wẹ a fọ re. Wẹ gha, wẹ page mẹ, mẹ baba vbe ẹgbugbe, mẹ baba ne uwẹ ya fi mẹ page fi mẹ pin code fi ọkpa. Because imẹ ghi ba bu wọn egbe uwẹ, ọnọ suẹn na gu mwẹ guan wẹ Jesma, Jesma mẹ ghi khuẹn ne uwẹ re. Jesma mẹ ghi khuẹn ne uwẹ because wẹ gha wẹ ne u mẹ wan sẹ, YouTube mẹ gu uwẹ nian, e TikTok mẹ gu uwẹ nian, e property ghi mẹ ya gu uwẹ nian, ne uwẹ do gbe mẹ fi adọ wan te mẹ ghi ye. Imẹ babe, imẹ babe egbe vbe uwẹ, ne uwẹ ma rẹn. Ao, a yo dọ, oje page ni khian ọ la lu e. Ọ wa dẹgbe la lu e, ọ vbe, ọghe ọmwa vbe, ọ mu page mwẹ nọkpa, ọ wa mu nọkpa. Cause ọ la lu e nẹ, ẹdẹ ne ọ rhirhi la lu e, ọ do page ọmwa mu. Ọ ma nian ye. Yes, ciao, mommy. Fian vbe odọ. Fian, ẹdẹ ni rhie ye phone ye ẹkpo. Eo, iran wẹ ne ẹ degbe otọ o. Iran wẹ ne ye phone degbe otọ, degbe otọ nẹ. So my people, bloggers, abeg, make una help me share this video, make una let am go viral. Ghẹ emwi ne u ta, ghẹ emwi ne u ta. Danmwehọ, akpaviọ. Akpaviọ, ọdiọlọvẹt guọghọ uwẹ nẹ si, ọdiọlọvẹt nọ, ọ na ya ku. Ọdiọlọvẹt nọ ya ku, ọ guọghọ wẹ nẹ si wẹ, ọ rhie video na kpẹ yọ uhunmwu nẹ si. Wẹ, vbene u je ni, emwa ma rẹn wẹ bitterness ne ọ rre wẹ ko, wickedness wẹ, emwa ma rẹn. Emwa ne ọ ma rẹn wẹ, ọ kpe obọ lele uwẹ. Imẹ rre do gie uwẹ ma agbọn. Vbene a gie wẹ ma agbọn, erriọ ọdiọnlọvẹt khian gie wẹ ma agbọn. You are the worst devil in this social media ne emwa ma rẹn. Emwa vbe emwa ne ọ kpe obọ lele uwẹ ni, a vbe gba iran vba, akhuẹ, I ka ye ta vbe ọ gha biẹ wa vbe ọ sunu vbe asọkpa, vbe iran gha fele ta, avbe ọmwẹmwẹ, avbe ọmwẹmwẹ. But okiekie ghi rre vbo. Ọ ma sẹ 1 month vbe iran do khama abiẹ wa de igho ne ọ mwẹ. Erriọ ọ vbe ra sunu egbe Rita na, wa zin egbe, wa ghe mwẹ. Wa ya wa wan, wa ghe mwẹ. Irẹn emwi ne I ru. Wa khian zẹkpẹ. Bloggers, wa la wowo. My page, anytime when I wan come dey do this kind of video wey problem dey for Facebook like this, una know say dem dey thief my page or my page go get problem. Anytime wey vital problem dey for social media, I never wan settle this matter o. I wan look all of them first, I will settle this matter. No presenter wey I go call today, I swear to Vera, wey I beg, wey dem no go obey me. But I wan look this wetin this evil woman, Rita Ayemiẹn, wey e cause saga, for newborn baby, wey baby dey for hospital. Because he know say he no let am do again, come dey insult Sarah pikin. He come go dey draw them for inside house come out. Wẹwo, wẹwo, na Sarah, na vex Vera for inside house. Wetin this woman dey try to do? Na Vera come out, he burst come out. Na the whole people come dey burst come out. You know, but Rita Ayeme, you no surprise na Richard. Rita Ayeme, you no surprise na Richard wey you say you go settle. You no surprise na say he don know say you be evil. That's why ọ fi ye, Richard fi ye ke gbo ẹ. Ni ya we no riọn riọn. But I gha tie Richard baba na. Ẹni mẹ na dribble no dẹ wẹ Richard, I ma khama ne u zẹ obọ, ne u zẹ obọ, Richard, I khama Richard la wowo zẹ obọ. Oh, oh. Because everybody rẹn wẹ a game, dirty game ni wẹ te play. Agbọn gba wẹ yọ nẹ. Emwa ne ọ ma rẹn wẹ, ọ kpobọ lele uwẹ. My people, bloggers, make una share the video for me. I just dey wake up for sleep.